Евробертан кхеташоно карладаьккхина коронавирус юхаяржарна шен кхераме йоцучу пачхьалкхийн тептар. Хьалха 12 мохк бара оцу тептаре язбина. ХӀинца тӀекхетта кхин а шиъ: Серби а, Черногори а. Керлачу тептаро шайн дозанаш деллар хьоьху Евробертан пачхьалкхашна: Алжирца, Австралица, Канадица, Гуьржийчоьнца, Японица, Мароккоца, Керлачу Зеландица, Руандица, Къилба Корейца, Таиландца, Тунисца, Уругвайца. Кхераме йоцучу пачхьалкхийн декъе йогӀу Китай а, амма дозанаш цунна доьллур ду, цо ша и гӀулч яьккхича, боху тептаро. Грозный телеканалан социал машанашкарчу аккаунташка язбелла хила беза Нохчийчохь бюджетера ахча мел оьцу белхалой, аьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана рогӀерчу Ӏедалхойн кхеташонехь. Телеканале язбелла боцу нах накъостий бац вайн некъан, уьш кхераме бу, иштта ду Кадыровн дешнаш. Цунна хетарехь, Малхбузерчу а, Европерчу а къайлахчу сервисаша миллионашкахь ахча дойу Нохчийчуьра машар бохо гӀерташ. Америка а, Европа а Кадыровс кест-кеста бехке йо, Оьрсийчоьнна а, Нохчийчоьнна а дуьхьал ю олий. Амма, масала, Европехь а, Малхбалехь а Кадыровн некъана реза боцу нохчий байча, карош йолу ларш хуьлу Соьлжа-ГӀала йоьлхуш. Венехь нохчочун еттар толлучу юкъана бархӀ полисхо балхара дӀаваьккхина Австрехь. И хилам бахьанехь къийсамаш гӀоьттина пачхьалкхехь. Нохчийчуьра схьаваьллачу 28 шо долчу стагана Венерчу цхьана игротекехь йиттина хилла стохка дечкен баттахь. Амма хилларг дийцаре даьккхина Австрерчу юкъараллаша цигарчу Kronen Zeitung газето, нохчочун полисхоша етташ яьккхина видео зорбане яьлча.